Khristu sunga kong it thuzui u le nau, nu le pate, tuni Sani ni i sim lungdamna Lai Siangtho in ah Marku a lian 4 a neu 35 panin ah 41 ciang ahi hi. Hih a nungta Topa kammal in ah eite adingin ah bang tha hong pia hiam cih tawmkhat i kikum nuam hi. Hih lungdamna Lai Siangtho sungah Topa Jesu pen a nungzuipite tawh gun gal khat lamah galkah dingin ah gunkuang tungah a tuanna thu ahi hi. Gunkuang tawh khualzin hong pai tak ciangin amau in lamet loh zankim hun laitakin ah huihpi hong nungin tuihual hong kilawh tak ciangin ah gunkuang tungah om nungzuipite hi taleh, gunkuang dang tungah tuangte hi taleh, lau in linglawng in ah patau mahmah uh hi. Amaute ihmut hun laitak, a lamet loh hun laitak un hih bang thu a piang ahih manin ah amaute in ah a siapa uh hi Topa Jesu phongin, "Sia aw, kote ka kisiat ding uh phamawh sa lo na hi hiam?" ci-in ah launa lianpi tawh a siapa uh hi Topa Jesu tungah hong kiko uh hi. Jesu zong tho in huihpi le tuihualte kam khat tawh tai in ah, tua kam khat dai in ci-in ah thu a piak tak ciangin ah tua tuihual le huihpite hong dai pah takpi hi. Jesu in amaute kiangah bang thu gen hiam cih leh, "Bang hangin note lau na hi uh hiam? Upna nei lo na hi uh hiam?" ci-in ah thu na hilh kik pah hi. Kong it thuzui u le naute, i leitung nuntakna in ah nungzuipite mah bangin ah gunkuang tawh gal khat lam kai in ah khual a zinte i hi hi. Hih bangin ah khualzin in i paina munah eite in ah bang tawh kituak ding cih pen i genkhol thei kei hi. Huihpi tawh kituak ding maw, ahih kei leh tuihual tawh kituak ding maw, lauhuaina tuamtuamte tawh kituak ding maw cih pen eite in ah genkhol thei lo hi hang. Ahi zongin ah leitung ahih mah bangin ah hihte tawh i kipelh thei kei ding hi. Mun khat teitei ah khatvei teitei i tuahkhak ding ahi hi. Hih bangin haksatnate tuihual bangin ah i tuahkhak tak ciangin ah Topa Jesu samin, Topa Jesu kiangah kiko in, "Topa aw, keimah a kisia dingin hong deih na hi hiam? Bang hangin ah hih zah in ah haksatna hong thuaksak na hi hiam? Bang hangin ah hih zah dongin ah gim hong pia na hi hiam?" ci-in ah i kiko thei kha ding hi. Tua hun tak ciangin ah Topa Jesu in ah a nungzuipite kiangah a gen mah bangin, "Bang hangin ka ta aw lau na hi hiam? Upna nei lo na hi hiam?" ci-in ah hong tai kha ding hi. Eite in ah i khualzinna munah ei guak bek kisa kha in, hong huh ding om lo, i belh ding, i suan ding om lo bangin i kingaihsun thei kha zel hi. Ahi zongin ute naute, eite tawh Topa khual hong zin khop lam eite in ah tuni-in a thakin ah i phawk kik dingin ah ka deih hi. Koi mun koi gam i pai zongin, i paina munmunah Topa in ah eite tawh hong zinkhawm hi. Eite hong ompih hi. Eite adingin ah amah a tawntungin ah ready sa in ah om hi cih pen i phawk ding tuni-in ah hih lungdamna Lai Siangtho in ah hong theisak hi. Hih bangin ah Topa Jesu i kammal in ah vang nei in ah, tuipite tung nangawn, huihte tung nangawn ah vang nei a, amaute in ah ama thu a ngaihna midangte le nungzuipite in ah a muh tak ciangin, lamdang sa ahih mah bangin, "Hih pa kua ahi hiam?" hong ci sansan lai uh hi. Topa tawh an ne khawm, tui dawn khawm, khualzin khawm, gamvak khawm in, paisuk paito hi mah ta se leh nungzuipite in ah Topa telcian taktak nai lo hi. Kua ahi hiam? Huihpi le tuipite nangawnin ama thu mang uh hi, hong ci uh hi. Ute naute aw, i Topa in ah leitung khempeuh a ukpa, vanglian Pasian, nuntakna khempeuh phungpi, eite khempeuh tawh hong omkhawm tawntung Immanuel Pasian ahih lam a thakin ah tuni-in ah phawk kik dih hang. Topa in ah vanglian hi. Tuipite tungah, huihpite tungah vanglian hi. Ama thu kingai hi. Tua manin ah tuni-in eite ama tungah i kiko leh, Topa aw, hong hon in, ci-in ah i kiko nak leh amah in ah eite adingin ah na lamdang hong bawlsak ding hi. Na lianpi hong bawlsak ding hi. A kisam in ah bang hiam? Ama tungah upna tawh i kiko ding, tua thupi hi. Eite upna nei lo mite bangin ah lau, linglawng patau in, lauthawng in i om khak leh Topa in ah eite tungah taina kammal hong zang ding. Ahi zongin upna tawh ama kiangah i kiko nak leh Topa in ah eite i kisap hunin ah hong huh ding hi. Kei kiangah hong pai un, kei kiangah hong bel un, ci-in ah Topa in ah hong sam hi. Tua manin ute naute, hih Topa Jesu kammalte thakin ah eite lungtangah guang kik ni. Nungzuipite a tonkhawm Topa in ah eite tawh zong hong tonkhawm hi. Huihpi tuihualte kantanin gal khat lamah amah tawh nisim i nuntakna amah tawh tonkhawm dingin eite lametna mun lungmuang takin ah i tun theih nadingin ah tha la-in ah ama tungah ki-ap tawntung ni. Vekpi tungah Topa'n thupha hong pia ta hen.